Dawtmi nu le pa u le nau hna nan dam cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2022 October ni 12 zinglei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu Karen ram ah ralzaam 3,000 le cheu leng an um i a cheu leng cu ngakchia an si. Sagaing ramṭhen ah sac he kahdohnak ah a tlaumi mipi ralkap pali an ruak in hmuh a si. Matupi ah Wa-U dum i a kalmi khuami pakhat bom lamh sualnak in a thi timi tlangtar le thawngtlangtar dangdang hna an si lai. Thawngchimnak ah kan lut colh hna lai. A hmasa bik ah Sagaing ramṭhen ah sac he kahdohnak ah a tlaumi mipi ralkap pali cu an ruak in hmuh a si timi tlangtar ka chim lai. Sagaing ramṭhen Ṭanhse peng Deyoh khuapawng i a luancia October ni 8 ah Sagaing hrambunh Ṭepmah 33 sac ralkap phu le mipi ralkap kar kahdohnak a chuak. Mipi ralkap pathum an thi i pali an tlau. A tlaumi mipi ralkap pali cu October ni 9 le ni 10 ah an ruak in hmuh a si kong U Pahkahphah phu in ralkap pakhat nih a chim. October ni 9 ah Ṭanhse mipi ralkap phu in ralkap pathum cu Mu tithluan kalnak lam chung in an ruak cu an lak hna. October ni 10 ah GU mipi ralkap in ralkap Turah Sui cu GU hmunhma chung khua pakhat i nel chungah meithal kahnak hliamhma he a thimi a ruak cu hmuh a si tiah a chim. Kahdohnak a cangmi Ṭepmah 33 rallam sialnak cu Deyoh khua ah nithum rau in hmun an khuar hnu October ni 11 zinglei ah Shuitace le Khapawng Jain khua lei ah an chuak kong theih a si. October ni 8 chun suimilam pakhat ah Ṭanhse khuapi Ṭettet Mah khua in a chuakmi sac thazaang 70 hrawng le GU mipi ralkap phu tel in hawikom phu fonh kar kahdohnak October ni 8 chun suimilam pakhat ah Ṭanhse khuapi Ṭettit Mah khua in a chuakmi sac ralkap thazaang 70 hrawng le GU mipi ralkap phu tel in hawikom phu fonh kar kahdohnak minute 45 rau a chuak. Sac lei zong in minung paruk an thi tiah theih a si. Matupi ah Wa-U dum i a kalmi khuami pakhat cu bom lamh sualnak in a nunnak a liam timi tlangtar ka chim lai. Chin ramkulh Matupi khuapi pawng Lemyu tivate pawngkam ah khuami pakhat Wa-U dum lei a kalnak ah sac nih an tarhmi bom aa lamh sual i a thi tiah theih a si. October ni 10 chun suimilam pakhat hrawng ah Matupi um kum 35 khuami pakhat cu Wa-U dum i a kal lio ah bom aa lamh sualnak in a nunnak a liam hi a si tiah CDF Matupi nawlngeitu nih a chim. Sac nih Matupi khuapi pawngkam ah thantar a sanmi thlai in an kharnak hi thlakhat renglo hrawng a si cang. Khuami hna zong an dumhau ah umkal an ngah lo. Khua pawngkam zong ah luhchuah a ngah lo. October ni 10 ah lam cu an on ṭhan i khuami hna cu an dumhau ah an kal ṭhan hna. Mah an kalnak ahcun sac nih tarhmi bom i lamh sualnak in a thi tiah theih a si. Matupi khuapi ah bom lamh sualnak in a thimi hi minung panga an si cang i sac nih tower tung pawl pawng zongah bom cu an tarh hna hi a si kong theih a si fawn. Matupi khua luhchuahnak lam pawl sac ralkap nih an on ṭhan cang. Chin ramkulh thlanglei Matupi khua cu a luancia September ni 19 thawk in sac ralkap nih khualuh chuahnak an rak phih i October ni 8 ah an on ṭhan tiah khuami hna nih RFA ah an chim. Matupi khualuhnak, Matupi Palawa lam, Matupi Hakha lam, Matupi Mindat lam hna cu sac ralkap nih gate an tuah i mi umkalnak an rengh tuk caah Matupi khua eidin telh in zei bantuk thil hmanh phorh khawh a si lonak hi zarhthum deng a si cang tiah khuami hna nih an chim. A luancia September thladongh hrawng ah Matupi khuapawng ah sac ralkap le CDF Matupi karlak ah kahdohnak a chuah hnu in sac ralkap nih khualuh chuahnak an phih bantukin khualtlawnnak nawl le thilphurhnak nawl zong ri an khiah. October ni 8 thawk in Matupi khualuh chuahnak pawl umkal khawh a si ṭhan cang i Kankaw lei in thilphur motor pawl zong an rak lut kho cang tiah khuami nih RFA ah a chim. Asinain Matupi khua kiangkap ah sac ralkap nih thantar a sen tete an bunhmi pawl a um rih i kahdohnak thawng zong atu le atu a thang tiah theih a si. Karen ram ah ralzaam 30,000 le a cheu leng an um i a cheu leng cu ngakchia an si hna timi tlangtar ka chim lai. Ralkap nih hramhram in uknak a lak hnu Karen ram chung kahdohnak pawl ruangah a zaammi mipi 30,000 leng an um i a cheu leng cu ngakchia an si tiah Karen ram nuhrin covo phu KHRG nih a thanh. Mah ralzaam ngakchia chungah nu ngakchia tampi an i tel tiah KHRG nih cun a thanh. Kahdohnak ruangah a zaammi hna cu fing le tlang lakah an i hliam, bomb rap an i lamh sual, sac ralkap nih van lei in an kahmi hriamngan kahnak pawl hna kha an tuar tiah KHRG nih a thanh. Cun dinti, eidin, fimcawnnak, ngandamnak lei zohkhenhnak hna kha ralzaam pawl nih an hmu kho lo tiah theih a si. Cucaah ralzaam hna nih Muai tiva tan in Thailand ram lei ah a zaammi zong an um tiah theih a si. Magway ramṭhen Ngaphe peng ah Asu Chin nu pahnih an thah hna timi tlangtar ka chim lai. Magway ramṭhen Ngaphe peng Bambo khua ah a ummi Asu Chin nu pahnih cu nithum chung an tlau hnu ah an thahnak hna ruak in an hmuh hna tiah theih a si. Thah a tongmi hna pahnih hi kum 14 Mai Nawng Pa Hlah le kum 21 Mai Khing Wing hna an si i October niruk ah Kohci khua in Bambo khua an kirnak lam ah an tlau i October ni 9 ah an ruak in Melet khua leng ah an hmuh hna tiah an chungkhat pawl nih cun an chim. October niruk ah an tlau. Khua pawl fonh in an kawl hna tikah October ni 9 ah Melet khualeng ah an hma he an hmuh hna. Atu cu an vui cang hna. Zeiruang ah dah an tlau timi zong an thei lo tiah an chungkhat nih Khonutum Burmese ah an chim. Mai Shi Zin Yi cu khuachung ah ngakchia pawl ca a chimmi siangcachim pakhat a si i Ngaphe peng ah Asu Chin pawl an umnak khua 10 leng a um tiah theih a si. Ruak an humhnak Melek khua ah sac ralkap Brigade 88 nih hmunhma an khuar tawn i Kohci khua zong ah palik sakhan pakhat a um lengah a pawngkam khua zongah sac ralkap pawl cawlcanghnak an tuah i atu an thihnak kong he pehtlai in zeihmanh a fiang in theih a si rih lo. Pakhuku ah ti nih a rak luanh chihmi chungkhar milu pali ruak cu an vui cang hna timi tlangtar ka chim lai. Magway ramṭhen Pakhuku ah ruah fak tuk in a sur i tiva ti an lianh caah tilu he a rak luang chihmi chungkhar milu pali ruak cu an vui cang hna tiah Hingtu kha mi bawmhchanhnak phu i nawlngeitu pakhat nih a chim. A thimi chungkhar cu Pakhuku khuapi sang-15nak, Simpoh hlah lam pariatnak, Simpoh hlah tiva kam ah a ummi an si. A luancia October niriat zinglei ah titlaknak in an thih hi a si. A thimi chungkhar hna chungin kum 6 pa ngakchia Mawng Min Tapain le kum 14 nu ngakchia Mah Pi Si cu October niriat zinglei ah hmuh an si i mah ni zan ah hringtu nu Doma Lawing kum 44 a ruak zong an lak khawh. An pathum in October niriat le nikua ah ṭhen in an vui hna. October ni 10 zinglei ah hringtu pa U Mawng Yu kum 50 a ruak an lak khawh hnu tlawmpal ah a ruak cu an vui colh ve tiah an chim. Kan thawngchimnak a hramthawk in a dih dongh tiang a kan zohpiaktu le thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm.